rumah panjai kitai. Ya, selamat lemai. Selamat kitai betemu baru ninga ka tampung cherita kin ka sekali tu ba tusun ti ke 13. Ya. Nemu tu abis, nemu nya enda. Nemu mah lagi kitai ninga ke neh. Ke pengujung iya asai siti aku jerita kin tu ke sekali tu. Nyadi ba tusun ke 13 tu awak ke kitai lalu ninga ke tampung tu ke ujung. Nyadi malam nya sida serumah dia pun lalu ngerapuh semua bala sida akin ke mati lebuh ngayau tu tadi. Nyadi bala sida akin sebengkah ke diau di nanga Sungai Bejit pen sama mega ngenusah nya ti kenang bala sida akin tu ke mayuh mati serak tu. Laban ne sida nya endang agi diri sebilik agi diri sebala magang. Nya alai dek kena ngenang sida ke udah mati nya dia sida lalu ngatur. Semua sida tu ngulit ke menua magang. Nambah ke ulit dalam rumah. Nya alai laban semua bala sida nya ke dulu ke akin endang orang mungkal menua berumpang batang berumpang agang menua ulu luai kili naka Tanjung Buluh uhh ulit ke diatu. Nambah ka semua sungai-sungai ke kena pangkang menua inya dia baka sungai Semakong enggau sungai uhh nama nya tadi sungai Semakong Tengah. Lalu sida ngulit ka menua ke dalam yen ke agi pengelama tiga taun lalu ulit dalam rumah sida kin pengelama iya setaun tanggam sida iya. Nya alai dalam kandang tiga taun nya dia di tanah babas enda tau dep umai lalu semua sungai enda tau dep pansai enda tau dep tubai enda tau alai berikan sekumbang ke maya ngulit nya tadi. Nya alai laban sida ke selalu udah nama nya tadi tinggang penusah nya kelalu balat tinggang penusah nya. Ditinggal ka bala sida serumah ke mayuh mati lebuh ke ngayau tu tadi dia pala gira tu tadi lalu enda dintu sida Radin enda dintu sida Sang ke lalu diteju ka sida iya dikait ka ba lalau ba pala tangga moh ari ili sida iya dia. Kenu ku cherita mega laban gira tu endang orang ke berantu. Iya nya mega enda sigi bisi tuak iya empu antu iya empu. Dia agi tiga hari tiga malam pala iya agi ayan dia ke kating ba lalau nya tadi. Dia mata iya agi pesap-pesap lalu ngeli iya agi kerik-kerik enti orang bisi mansa pala iya dia. Nyadi ketiga malam udah Radin tu datai da rumah sida iya di Lubok Kulam dia malam nya iya lalu bisi mimpi. Nyadi dalam mimpi iya dia Radin tu tadi asai ka betemu enggau Bungai Nuing ke nanya ka kebuah iya enda ngintu pala gira nya. Radin perlu nusui penusah sida serumah laban ke udah balat mendar tusah. Ditinggal ka bala sida ke mayuh mati ditegah munsuh dulu agi ari nya. Ninga saut Radin munyi nya tadi dia mungi anak Bungai Nuing telu bejaku enggau iya dalam mimpi ati. Nya alai Radin laban nuan enggai ngintu utai ke diberi aku nya. Nya alai pala gira nya dibai ku pulai ke panggau. Awak ka aku ngintu iya. Enda kena aku nambah ka pala ke ba tampun aku din. Nih. Pia ku Bunga Nuing bejaku enggau Radin tadi. Udah jaku nya dia Bunga Nuing tak lesap nadai da peda iya agi dalam mimpi iya. Lebuh iya dani pagi nya baru iya nemu diri nya tadi bemimpi. Dani pagi hari siti dia iya lalu ngabas pala gira ke dikait ke ba lalau tangga sida iya. Lebuh iya datai dia, iya nadai meda pala gira nya ba lalau nya agi. Bala sida serumah pan bisi mega betanya ka penunga pala gira nya ba pangan diri meda te nadai bekait dia agi. Tang semua sida iya enda nemu kini ka penunga pala gira nya semina Radin aja ke nemu. Pala gira nya tadi udah dibai ditaban ke Bungai Nuing pulai ke Panggau lalu deka diintu iya din kena nambah ka entu pala ke ulih Bungai Nuing. Nyadi maya belanggang ka reban taun nya dia ulit dalam rumah setaun padi enggai sida kin. Enggau bala sida bukai ke mati ngayau suba kan lalu dibuai da ketas orang. Nyadi ulit sida nya tadi dibuai ngena antu pala baru iya ke ulih sida tiga Radin Sang enggau Betuah Kayau Anak ngagai menua tisi. Sida tiga sekali tu negah bala munsuh serumah iya ke benung uhh. Ngembuah buah bengkang. Ditachah ke sida tiga munsuh pan pambar sereta pepar tang iya ke ngelaban sida tiga nya lalu ulih sida tiga semua laban sida tiga endang sama berantu. Nya alai enda lama sida iya kenu ku jerita lebuh kayau anak nya endur sida tiga perlu bulih bendar utai ke digiga. Nya alai jaku kenang orang menya suah nyebut jaku sema pengawa sida betuah tu iya ke bulih bendar nya tadi iya. Munyi tu ku jaku sema orang kada enda bala sida lemambang orang ke landik biau ke nyebut ne nemu lagi kita ninga. Baka pun ka bensumbar betuah bulih bulih rat sereta mudah. Ba bangkat buah bengkuang. Pia pun tadi aba kapun ka bensumbar betuah bulih rat sereta mudah ba bangkat buah bengkuang. Nyadi bala sida betuah serumah lebuh maya tu endang udah pindah begulai enggau sida rarin ari rumah sida di Sungai Bejit ngagai Lubok Kulam. Laban nyu sinu meda sida Radin serumah ke di Lubok Kulam nya balat bendar puang nyau pungkang laban nadai lelaki agi enggau sida iya begulai dia. Laban ke udah mayuh udah mati kena tegah munsuh lebuh ke ngayau dulu agi ari nya. Udah ulit dalam rumah nya dibuai dia sida Radin perlu begawai kepala ke baru ulih. Sida tiga nya ke kayau anak tadi. Abis pengawa sida ke begawai nya, dia sida lalu muai rumah sida ke Lubok Kulam lalu pindah ke ili ke agi ngagai endur ke dikumbai Lubok Kijang dalam Batang Ulai. Laban ramu orang maya nya kelia agi digaga ngena kayu ngapa, Batap ke daun lalu ditanchang ngena wi, ngena rutan, ngena danan. Dia deh rumah jampat bendar jai, jampat bendar buruk lalu dinya tadi sida iya ke berumah nya enda sigi enda nguna ramu dulu agi sida penyung ngena ramu baru. Ba rumah rumah Lubok Kijang tu dia sida Radin enggau sida betuah lalu betampung baru baka rumah sida iya ba nanga Sungai Bejit suba. Apin akin ke mai bala iya beraban nya tadi pindah ke Lubok Kulam laban ne deka nyerara diri ari sida betuah. Ketegal ari burung betuah ke baru datai napat ka indu ke benama Muna suba iya ingat kita ke bisi bendar empa ku akin nya tadi nya kebuah iya ke rari, rari ke burung nya. Nyadi burung betuah maya nya iya nya jaluh kanan da dinga iya lebuh iya nya baru datai ba tiban penai sida akin maya nya suba di Sungai Mejit. Burung tu ka bala enda rempa lalu ngujung ka akin empu nya tadi parai dah kitai ninga. Nyadi lebuh sida Radin sida betuah berumah di Lubok Kijang tu dia taun nya sida serumah bumai ba endur ngalih ngagai ili Sungai Semakong Tengah tang enda kena kandang ulit menua sida kin maya iya ke parai nya suba. Nyadi bul nebas taun nya apin ulit dalam rumah sida kin tu dibuai reti nya agi dalam kandang ulit dalam rumah dia deh betuah tu baka selama mega nurun nebas umai sehari nya. Nyadi tu dulu agi ari sida tiga Radin ngusang ke kayau anak laban maya sida ke kayau anak nya suba lebuh maya belenggang ke reban umai. Nyadi nebas meh betuah tu tadi sepagi-pagi nya da ba umai ba Sungai Semakong Tengah dia. Urung tengah hari ngetu nya udah ngetu tengah hari nya tadi betuah lalu nurun baru napat kata kampung riris tebas iya pagi nya. Nyadi udah nya tadi urung iya ngalih hari dia betuah tu tekenyit bendar iya laban iya nya bisi ninga orang tai nyapa rembus ba iya datai dia ba rapi tebas iya ke pagi nya tadi. Meda baka nya iya lalu malik dia iya tepeda ka siku meda ka tepeda ka orang dua iku mansang ngagai iya kia. Nyadi temuai dua iku nya siku besai lalu siku nya bisi mit mimit ari nya tadi. Meda seduai nyata rembus dia betuah lalu nanya ka penatai seduai iya pejalai seduai iya datai ba iya ka benung maya ke nepas ne tadi. Ninga betuah tu nanya ka pejalai seduai iya dia iya ke besai agi nya lalu nyaut bejaku enggau betuah berandau kediri. Au okay berandau bediri sida tiga nya tadi. Iya meh badu enda. Enda meh pun nuan enda ngelala kami dua tu laban kitai sigi enda kala betemu. Nyadi kami dua tu nya nyau tasah sebelah menua laban ke udah ditegah bala munsuh lebuh kami ke ngayau suba. Lalu kami dua tu enda nemu jalai pulai. Tang benasit bendar ga rembus ba nuan ditu. Pia ku iya ke besai agi nya nyaut betuah tadi lebuh sida tiga ke berandau diri dia. Betuah lalu merati ke seduai nya. Dia betuah tu meda seduai nya nadai tentu meruan ngepan enggau pekayan agi. Nyau luya nyau lama. Nyau charik nyau rubik. Nya alai betuah lalu belaba ke temuai dua iku nya endang bala sida kin ke tasah ngayau suba. Nya alai betuah apan nyau sinu bendar meda pendiau seduai nya tadi. Nya alai iya lalu meri seduai nya pemakai tungkus iya ke dibai iya lebuh iya ke nebas pagi nya tadi. Udah nya betuah lalu ngambi labung iya lalu nyarik kelabung iya nya tadi lalu magi iya ngagai temuai dua iku nya ambi ke sirat seduai iya. Nya alai tembu seduai iya tadi makai lalu ngena sirat dia seduai lalu madah kediri deka mupuk ngagai betuah. Nyadi betuah tu tadi tak nyo ngemat nama nya ku orang nyo nyo temati ku tu ga tadi. Enda tetanya ke temuai dua iku berita nya silik agi kujung ke. Alai temuai nya madah kediri mupuk. Angkat temuai dua iku nya tadi nguing ke mua diri apin sempat. Betuah deka nanya seduai iya baru dia seduai tak lesap nadai da peda betuah agi. Enda nemu kini ka penunga pejalai seduai nya tadi. Ari nya betuah irau endar ati meda utai ke ditemu iya nya tadi bansa ba babas nya baka nya. Nya alai iya lalu pulai ke rumah enda agi nampung tebas iya ngalih hari nya. Lemai nya dia tuah tu lalu ngenang utai ke udah dipeda iya da babas dia. Lebuh iya ke nebas hari nya. Sida iya pan lalu ngaga piring lalu ngayanka piring nya deruai malam nya. Sida Radin serumah pan lalu ngibun piring nya malam nya deruai. Nyadi lebuh ke tinduk deruai ngibun piring malam nya tadi dia betuah ke tinduk ba ruai iya empu lalu bisi mimpi. Tak baru besabung kulit mata iya asai sepi iya nya tadi. Iya ke ka ninduk kediri. Nyadi dalam mimpi iya din dia betuah tu tak asai ke asai ke din meh iya ba umai ke ditebas iya pagi nya tadi. Lebuh iya tak meda orang dua iku nya manah bendar gamal datai ngagai iya kia. Nyadi dalam mimpi iya din betuah endang ngelala orang dua iku enda nama nya tadi endang ngelala orang dua iku nya siku nya endang akin da peda iya lalu siku nya tadi anak iya Radin. Iya ke sama mati lebuh sida ke ditegah munsuh lebuh ke ngayau suba. Nya alai kitai ninga Radin siku iya ke parai nya nya anak kin empu lalu siku ke pulai nya tadi nya Radin siku mega iya ke endang selalu matak bala lebuh sida ke nyerang maya sida iya ngayau laban iya bisi dua iku orang ke benama Radin nya tadi. Lalu betuah tadi asai ke meda akin tu nyaut ke seduai iya lalu ku akin bejaku enggau betuah dia uhh baka tu ku topon ku iya dalam mimpi iya. Nyadi kami dua Radin tu enda mati laban kami dua tu idup didup ka Bunsu Beliau tang kami dua enda ulih pulai ke menua agi. Lalu begulai enggau kita di menua enda baka sang. Nyadi sang ulih idup pulai ke menua tang taja pia enti kita bisi ninga empeliau nguk nyawa kami duai meh nyeput. Pia ku akin tu bejaku enggau betuah dalam mimpi iya. Lalu enti kita bisi ninga nyawa kami. Maya bumai betaun dia kita deka manah taun kita maya nya. Utai ke ulih kita manah. Nya alai kita pantis tiris kita enda tau munuh tauka makai jelu beliau nyumbuh enggau kera. Lalu nuan pun nuan deka tampak rita. Lalu udah temu orang kulu kili. Enti anak nuan ke tuai nya nyau udah besai. Pia ku akin bejaku enggau betuah tu dalam mimpi. Dani pagi siti dia betuah tu tadi baru nusi mimpi iya ngagai bala sida serumah. Nyadi bala sida serumah bukai pan sama mega bisi mimpi manah lebuh ke ngibun piring sida malam nya. Nyadi bala sida akin ke mati lebuh ngayau nya suba lalu dep perantu sida Radin, sida Betuah, sida Sang genap tiga taun sida udah mati. Reti nya sekali dalam tiap tiga taun meh nya. Nyadi lebuh ke begawai berantu nya bala sida tadi semua sida ke dulit ke bala sida tu. Menua ke kena bungkur ulit tu tadi lalu dep umai sida Radin sida Petuah magang lalu buluh ke ba Tanjung Buluh ba ulit nya tadi lalu diambi ke lambar aga enggau garung lebuh ke berantu sida kin nya. Lalu sungkup bala sida nya lalu danjung ngagai penai ulai iya ke endur nganjung rapuh sida iya suba. Iya ke endang. Pendam sida iya maya nya kelia. Lalu tanjung nya lalu disebut orang Tanjung Buluh Ulit laban buluh dia tadi diulit ke bala sida kin semadi nyau merantu sida iya baru buluh dia tau diambi. Udah sida begawai, begawai antu nya tadi ba rumah sida di Lubok Kijang. Laban ne berantu sida kin tu. Dia laban endang kemaya adat kitai kelia meh ti udah begawai antu ke ba rumah nya dia nya tadi enda tau enda dibuai dalam kandang tujuh hari tauka apin layu ramu ke dikena begawai nya. Nya alai apin abis timpuh tujuh hari dia deh udah tembu begawai. Gawai antu nya tadi, dia sida ke delubok Kijang lalu dibai Radin seduai betuah pindah lalu mungkal rumah baru laban ne rumah sida ke delubok Kijang nya udah dibuai sida ketegal sida ke begawai nya tadi. Nya alai angkat sida ari lubok Kijang dia sida Radin serumah pan lalu berumah baru ba Temawai Barak. Enda jauh bendar ari rumah panjai Nanga Ulai ke diatu. Nyadi semua sida akin laki lemai, Radin menantu akin laki Dimah, Sang enggau sida tuai-tuai bukai nya tadi mati tuai magang lalu dianjung ngagai Pendam Ulai, Pendam lama sida di Nanga Ulai. Lalu semua sida tu udah diperantu dipelaluka semua lalu kubur sida iya agi meruan da peda datai ke kemaya hari tu. Ya, nya alai bekenyam ku munyi iya neh pengujung cherita tu ba tusun ka penudi bendar iya nya tusun ti 13 didinga kita cherita kin tu. Cherita tu lenak endar dinga aku silik endar tu da pansik. Inchi ulih danggang anak jungki tu tadi lalu udah tu nasit kitai tu agi ulih ninga iya lebih agi kitai ke ari menua bukai. Nya alai munyi ku aku ba pun cherita tu uhh kita kena sigi enggau subscribe ba RRPK tu entu kita nyampit ninga cherita tu nyau kedua kali ditusui ngagai bala mayuh. Nya alai entu mayuh bala ichu ambu ichit uit. Akin tu tadi diatu nya kita udah nemu pengawa aki kita munya uhh berengkah ari akin empu. Akin bisi dua iku akin, Radin bisi dua iku Radin. Ai ngan ka nya uhh enggai ka kita saru dah. Sida tu endang sigi bisi pengawa sida iya empu ke di dinga kita ba cherita tu. Nya alai kitai meri terima kasih ngagai. Kaban kitai tu iya nya William Danggang Jungki tu tadi laban iya udah kiruh bendar ngirumka cherita tu ngagai aku suba dalam taun 1994. Lama tu. Lebuh maya tu nya aku agi da Miri dian suba. Ya. Terima kasih ngagai nuan ti nuan nya agi bisi enggau kami ke diatu. Au. Laban kami tu udah rindu endar ninga cherita ke dikarang nuan tu. Aki ini ne empu kai ira bukai nyalai sepi aku. Nyema iya bisi besibil bisi jauh uhh ngelipak ke bukai enda mih iya jauh. Laban tu nuan tu enda sigi tiris pantis akin tu enda sigi uchu ambu ichit wit iya empu. Iya nya ba pangkat ungguh pelaba ka aku. Nyalai sekali agi aku meri uhh besai terima kasih ngagai kita mayuh ga kita ke udah. Sampal ninga ke cherita tu lalu bisi ari sekeda kita nya tadi bisi telefon ngagai aku meh nya madah diri rindu endar taja pen cherita nya bisi udah pansut ngelama tu tang agi tau merindang. Lalu aku mega besampi ngagai kita ke rindu ke cherita tu awak ke kitai nya sama bela dikemata ka petara diberi orang tuah limpah au. Bulih nasit, bulih ringgit munyi ku jaku orang, bulih penyenang, bulih pengelantang awak ke tuai-tuai kitai ke munya orang ke berantu iya ke nyau udah idup ke bukai ke. Ak tu kitai ninga kin tu enggau anak iya Radin tadi parai lalu diau enggau menua. Bunsu Empeliau. Ok nya cherita iya nya alai semua kita ke peturun akin tu ingat anang makai empeliau, anang makai nyumbuh, anang makai kera. Ok sigi enda tau nya iya ke enggi kita nya. Au kami tu lapa pun enda tau. Ok tang tiap iku kitai nya tadi endang sigi bisi penti pemali diri empu. Anang enda anang enda betanya kita ngagai apai indai aki ini kita dah sigi bisi. Tang bisi mih ke nadai munyi ku aku. Tang bisi bisi sekeda kitai enda sigi bisi penti asal kitai bepun ari penatai kitai tu kelia. Huh panjai enda jaku tu nyunggai badu badu. Terima kasih sekali agi nganti kitai ke ninga ka berita siti agi udah tu. Entah enda nemu nama kini cherita tu aku ngagai semaya kita dulu. Enti aku ngerinau ngerituk te sebelah teluk dia ngiga cherita ke lama-lama tauka barang cherita meh ke disadang aku tau merindang kita. Ok bye bye terima kasih. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebelik ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awak ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai. Laban di.